Сэлам гуапэ фызох. Куэд щӏакъым Налшык къалэ бизнесымкӏэ институтым, мис мы иджыпсту дызыщӏэт пэшышхуэм зэрыщекӏуэкӏрэ, Пшынэбзих, музыкэ ӏэмэпсымэ хьэлэмэтым и лъэтеувэ. Ар зи ӏэдакъэщӏэкӏыр шыкӏэпшынауэ, шыкӏэпшынэщӏ Еуаз Зуберщ. Пшынэбзихым и гъэӏукӏэм плъыфэ хьэлэмэтхэр ди гурыщӏэм къыщигъэушыну пӏэрэ-тӏэ нобэ? Аращи, щӏэддзэнщ. Зубер, илъэс мин дапщэ хъурэ мы шыкӏэпшынэр бзитӏу къызэрекӏуэкӏрэ? Мис мы иужьрей зэманым мыпхуэдиз зэхъуэкӏыныгъэкӏэ мы ӏэмэпсымэм зэманыр щхьэ хуэупса? Шыкӏэпшынэр етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм нэсыху бзэпситӏ фӏэкӏ имылъу щытащ. Щхьа жыпӏэу щытмэ, ирикъут. Гупу еуэтэкъым, закъуэт нэхъыбэу зэреуэр, хьэщӏэщырат щеуэр, еуэри нэхъыбэу пщы, уэркъ е абыхэм я джэгуакӏуэхэрат. Мыкӏэ етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм и пэр къапщтэм, ещэщӏанэ щэщӏ гъэхэм де ансамбль Кабардинкэр къызагъэпэщын хуей хъуащ. Кабардинкэр къызэрагъэпэщри, Щауэжь Елмырзэ шыкӏэпшынауэу ирагъэблэгъауэ щыта. Пшынэри щӏэуэ къытхыхьауэ, мыкӏэ барабанри Грузиемкӏэ къикӏауэ, ӏэджэмыкӏэ къикӏа пшынэхэм шыкӏэпшынэ дыдейр нэхъ зыдемыкӏу хъуащ. Демыуэф хъуащ, и къэухьым зегъэужьын ипкъ иткӏэ, шыкӏэпшынэм Щауэжь Елмырзэ игъэзэжщ къуажэми, бзэпситӏыр щы ищӏащ, щыр плӏы ищӏыжщ абинкӏи, еплъщ абинкӏи, ирикъути, хыщӏ гъэхэм де Мэзкуу щекӏуэкӏауэ щыта Дни Кабардино-Балкарии в Москве жери, абы Щауэжь Елмырзэ еуэу щытауэ фондым и хэлъын хуейщ, бзэпсиплӏ телъу еуэу щытащ. Иджы нобэ къапщтэу щытмэ, ди нобэм Къыздэсым абы яужь, Елмырзэ яужь Хьэхъупащӏэ Хьэсэн шыкӏэпшынэм зригъэужьу, шыкӏэпшынэм телажьэу Къэхъункӏэ дэсащ. Хьэсэн яужь нэхъ ужьых хъужщ абинкӏи аргуэру Хъурей Феликс, Тхьэм куэдрэ тхуигъэузыншэ, Феликс Ойберман къигъуэтщ, зэрыгъуэтащ Ойберман, мыдкӏэ и цӏэ къиӏуапхъэщ Бекъул Леонид, тхьэмыщкӏэ здэкӏуам Тхьэм щигъэтынш, Бекъул Леонид, Ойберман мыкӏэ япэу еуэу щыта Хьэлышх Николай сымэ, Кӏураш Арсен сымэ, зы гуп зэрыгъэхъууи Феликс Ахмедович мыуэду пшынэбзэм зригъэужь, зрыригъэужьщ Ойберман Владимир Григорьевичи, бжьамий гупыр къызэӏуахауэ щытащ. Гупу япэ дыдэу шыкӏэпшынэр утыку къызыщихьауэ щыта, шыкӏэпшынэм и закъуэкъым, абы пшынэ дыкъуакъуи, абы ӏэпэпшыни хэтауэ щытащ. Лъэпкъ пшынэхэм щыщу япэу утыку къизыхьауэ щытар бжьамийращ. Ар жыӏапхъэщ. Иджы нобэ нобэ къапщтэу щытмэ, ди нобэм нэхъ Къэралхэр нэхъ зэпэгъунэгъу хъуащ, интернетыр къэунэхуащ, мыдкӏэ нэгъуэщӏ пшыналъэхэр къихьэу щӏидзащ, джаз къапщтэм, блюз къапщтэм, классикэ къапщтэм, мыдрей пшыналъэхэр къапщтэми, и къэухьым нэхъри зегъэужьын хуейт, къэухьыр цӏыкӏуӏуэт ти, нэхъ зедмыгъэужьу хъуакъым нобэ. Макъамэ къызэрыкӏ дэтхэнэ зы музыкэ ӏэмэпсымэми езым и хьэл-щэн иӏэжщ. Шыкӏэпшынэм сыт хуэдэ хьэл иӏэу пхужыӏэну? Шыкӏэпшынэм и хьэл-щэныр фӏырыфӏкӏэ зигъэлъагъуэкъым, ауэ зигъэлъагъуэу щытмэ, абы уӏэщӏэмыкӏыну. Дунейпсо гъуазджэ ухэплъу щытмэ, медитативная музыка жаӏэ мыдкӏэ, лечебная музыка, медитативная, ар психотропная музыка жыпӏэу щыӏащ. Къапщтэу щытмэ, шыкӏэпшынэмкӏэ япэм джэгуакӏуэм нэхъыбэу къызэрагъэсэбэпу щыта хьэщӏэщым. Хьэщӏэщым нэхъ пасэрей, нэхъ иужьыӏуэкӏэ зыгуэр хъыбар яӏуэтэнуми сытынуми, абы нэмыщӏауэ сымаджэ щыӏэм зэрагъэхъужу щыта ӏэмэпсымэу щытащ, уэрэдыжь куэд щыӏэу щыта, пшыналъэ куэд щыӏэу щытащ. И нэхъыбэр ди нобэм къэмысами, куэд къэнэжа Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Шыкӏэпшынэр къапщтэу щытмэ, и хьэлыр жыпӏэу щытмэ, лъэпкъым къыдэгъуэгурыкӏуэу, лъэпкъым къыдекӏуэкӏыу ауэдэ ӏэмэпсымэу щытщ. И хьэлыр жыпӏэм, нетӏи зэрыжысӏащи, дауэдуи зигъэлъэгъуэфынущ шыкӏэпшынэм, ауэ нэхъ и къалэну игъэзащӏэу щытар аращ. Мы шыкӏэпшынэм зыкъом щӏауэ уигу къэкӏат, жыпӏащ уелэжьыну, ауэ занщӏэу утегушхуакъым. Сытыт ущӏытемыгушхуэр абы, Зубер? Ущӏытемыгушхуэр щхьэусыгъуэ куэд иӏэ. Япэрауэ, пщӏэр зиӏысыр пщӏэн хуейщ, пщӏэр япэщӏыкӏэ и макъыр зэхэпхын хуейщ. Къибгъэкӏынур, узэреуэнур, зыхуэгъэпсауэ щытынур, пшынэр зыхуэгъэпсар щытыныр. Пшынэр занщӏэу къапщтэу мис къэзгупсысащ жыпӏэу утыку къипхьэкӏэ, абыкӏэ зэфӏэкӏым. Пшынэр сщӏащ жыпӏэу утыку къипхьэкӏэ, абыкӏи зэфӏэкӏым. Е псалъэм папщӏэ нэгъуэщӏ лъэпкъым къыхэпхыу ди лъэпкъ пшыналъэм къыхэпхьэкӏэ, декӏунукъым, щхьа жыпӏэу щытмэ, зыгуэр щӏэуэ къэунэхуауэ щытмэ, абы и хъуреягъым иджыри нэгъуэщӏ пшыналъэри, нэгъуэщӏ пшыни къепщӏэкӏауэ щытын хуейщ. Музыкэ ӏэмэпсымэщӏэр иджыри щумыщӏым, зэрыӏунур дапхуэдэми кхъужь щхьэ хъурэт, уи тхьэкӏумэм итт, Зубер? Куэд щӏауэ пшынэм и бзэр, макъыр куэд щӏауэ си тхьэкӏумэм иту, си гъащӏэм къыдекӏуэкӏыу сыкъезыхуэкӏыр арауэ жыпӏэ хъунущ, абы и макъыр къэслъыхъуэу. И макъыр къэгъуэта хъууэ щытмэ, пшынэм и макъыр къызолъыхъуэ, пэжу жысӏэнщи. Кӏэщӏу жысӏэнщи. Пшынэбзихым и зэфӏэкӏхэр нэхъыбэщ, ара? Пшынэбзихым мы бзэпс телъым и зэфӏэкӏыр куэдкӏэ нэхъыбэщ, щхьа жыпӏэу щытмэ, плӏы къапщтэу щытмэ, мы плӏыр къапщтэу щытмэ, мыдрей шыкӏэпшынэхэм бзэпсиплӏ зытелъым я къэухьыр мыра здынэсыр. Нэхъ лъахъшэ дыдэр мыра, нэхъ псыгъуэ дыдэр мыбыкӏэ. Адэкӏи дэкӏуеифкъым, мыкӏи къехыфкъым. Мыбы и зэфӏэкӏыр зы хэбгъэхъуа нэужь, тӏукӏэ нэхъ къулей мэхъу. Иджыри зы хэбгъэхъуэжауэ щытмэ, мыкӏэ уеӏэбыхыу щытмэ, нэхъ къулеиж мэхъу. Куэдми жаӏэ, нтӏэ нэхъыбэ щхьэ умыщӏарэ, нтӏэ нэхъ мащӏэ щхьэ. Нэхъыбэ пщӏыкӏэ иреуэн щыӏэу щытмэ, сыту щытмэ, хъарзынэщ, зыгуэркӏэ ухуейуэ къэбгъэсэбэпыну щытмэ, ауэ сэ къэзгъэсэбэпыну нобэ дэ ди пшыналъэ, ди лъэпкъ пшыналъэр зэрызэхэсхым ипкъ иткӏэ сэ къэзгъэсэбэпыну мы хыр сщӏыщ абинкӏи, дахэу сызэрыхуейм хуэдэу сытехуауэ къысщохъу. Адэкӏэ иджыри гъащӏэм къигъэлъэгъуэнщ абы. Нэхъ ӏэмал нэхъыбэ къуиту жыпӏащ, Нэхъ нэхъыбэ ӏэмал къыпхуигъэкӏыу. фӏыуэ нэхъыбэ къокӏ, и ӏэмалри, и къэухьыр нэхъ инщ. Лирикэр нэхъ дахэу къикӏыу. Нэхъ зыпыша, нэхъ укъуэдияуэ пшыналъэ щыкӏуэм дей, мыбы нэхъ дахэу къокӏ, мыбы пэлъэщын щыӏэ къапщтэу щытмэ. Уэрэдыжь жыпӏэу щытмэ, уэрэдыжьым мыбы жиӏэмрэ мыдрей бзэпсиплӏ зытелъым жиӏэмрэ зыхуэдэнкъым. Ауэ нэхъ псынщӏэу, къафэ нэхъ псынщӏэ, нэхъ сыт уеуэну щытмэ, нобэкӏэ мис мыр здынэса, мыр япэу сщӏауэращ, мыбы иджыри зегъэужьын хуейщ, мыбы иджыри мыр икӏэм сынэсащ жысӏэкъым, мыбы иджыри куэд зылъыхъуэнущ, зыгуэрхэри иджыри тӏэкӏу нэгъуэщӏуи сщӏыжыну къыщӏэкӏынущ. Ар тэмэмщ, ар зебгъэужьыныр, и пӏэм зэи укъинэ хъунукъым, ауэ нэхъ псынщӏэу уреуэну, сытыну щытмэ, адрей бзэпсиплӏым лъэщӏэмыхьэнри хэлъщ. Хэт япэу ебгъэдэӏуар мыбы, Зубер? Мы шыкӏэпшынэр щысщӏыным щыгъуэ куэдкӏэ сычэнджэщауэ, куэдрэ сычэнджэщауэ щыта. Мыуэду си гугъэ, мыуэду си гугъэ, мыр дауэ хъун, мыр сыт хъун жысӏэу Црым Руслан, Тхьэразы къыхуэхъу, Руслан и цӏэр къыумыӏуэ хъунукъым. А махуэми Хъурей Фатимэ и цӏэ къизмыӏуэ хъунукъым. Думэныщ Ӏэулэдин и цӏэ къизмыӏуэ хъунукъым, щхьа жыпӏэу щытмэ, япэу едэӏуахэр ахэра. И макъыр зыхэзыхари, сщӏыху сызэчэнджэщари, мыкӏэ и зэпкърылъыкӏэмкӏэ, сытымкӏэ тӏэкӏу зыгуэр сщыщ, зыгуэр тӏэкӏу нэзгъэсауэ щытмэ, Фатимэ дежым сурэтыр езгъэхьурэ, сечэнджэщурэ, дауэ хъун, дауэ щӏэн жыӏэу, Фатимэ, Хъурей Фатимэ къапщтэу щытмэ, лъэпкъ пшыналъэмкӏэ, шыкӏэпшынэмкӏэ япэ диссертацэр итхауэ щытащ. Абы и лэжьыгъэр си пащхьэм илъу, мо си мастерскоймкӏэ си пащхьэ илъу лэжьыгъэр и нэхъыбэр зэрысщӏыр аращ. Ши, абы нэмыщӏауэ мыкӏэ хьэзыр хъуа нэужь, Феликс Ахмедович де мы институт бизнесым къэсхьщ абинкӏи, гъэмахуэм сыт дауэ улэжьа, сыт пщӏа жиӏати, сызэрылэжьар мыращ, иджыпсту зыгуэр уэзгъэлъэгъуну жысӏэри, мыр зыкӏуэцӏышыхьауэ илъу, зыкӏуэцӏысхщ абинкӏи щилъэгъуам и нэгъуджэр триӏэтейри, мыр зиӏисыр сыт жиӏа арати, шыкӏэпшынэм тӏэкӏу зыгуэрхэр зезгъэужьащ жысӏэри, еуи еплъыт жиӏэри, сеуэщ абинкӏи, мыкӏи зыгуэрхэр мыбдеж щезгъаджэ, ар къыщӏыхьэщ сытри едэӏуат. Абы нэмыщӏауэ занщӏэу Хьэӏупэ Джэбрэӏил де псалъэщ абинкӏи, мыдэ къакӏуэт зы гъэщӏэгъуэн гуэр уэзгъэлъэгъунущ, жиӏэри, мыкӏэ Джэбрэӏил къакӏуэри къыщыкӏуэм япэу зэреплъым щыгъуэ и макъым зыхимых щӏыкӏэ, мыр сыт зиӏисыр, жиӏэри куэдрэ еплъа арати, пшынэбзих, жиӏэщ абинкӏи занщӏэу и цӏэр япэу тезыӏуар аращ. Зубер, мы пшынэбзихым и ӏукӏэр, къызэрикӏыр нэхъ лиричну, лирикэм нэхъ хуэкӏуэу жыпӏащи, иджыпсту тӏэкӏу дебгъэдэӏуамэ си гуапэт. Си гуапэу фызгъэдэӏуэнуи. Мис псалъэм папщӏэ зы уэрэд, уэрэдыжьым и пшыналъэ тӏэкӏу седэӏуэн, тӏэкӏу сыӏукӏуэтынщи. Мы Пшынэбзихым и лъэтеувэм Хьэӏупэ Джэбрэӏил жиӏащ, Мис мыпхуэдэ шыкӏэпшынэ оркестр ди республикэм диӏауэ щытмэ, сэ абы ар зэрыджэгуну произведениер сэ стхынут, жери. Тхьэм жиӏэм, ауэдэ гъуэтыгъуи дихуэну къызолъытэ, щхьа жыпӏэу щытмэ, нобэ щӏалэгъуалэ екӏу, щӏалэгъуалэ тэмэм утыку къипшэ хъунуми, ауэдэ щӏалэгъуалэ диӏэщ, щӏалэгъуалэ хъарзынэ. Тхьэм жиӏэм, ауэдэ гугъэхэри диӏэщ, щхьа жыпӏэу щытмэ, нетӏи зэрыжысӏащи, мы пшынэбзэр, мы пшынэр иджыпсту щӏэуэ сщӏар щхьа, зымкӏэ мыр къызэтеувыӏэ хъунукъым, къани хъунукъым. Мыбы нэгъуэщӏ пшыни къыдэкӏуэнущ. Иджыри зы гугъэ гуэрэхэр диӏэщ, нэгъуэщӏ пшыналъэ, нэгъуэщӏ пшынэ гуэрэхэри, зыгуэрэхэри мыбы декӏун, иджыри зыгуэрэхэр щӏэдзауэ дощӏ, Тхьэм жиӏэмэ, ауэ ар нэхъ гувауэ хьэзыр хъууэ щытмэ, абы дытепсэлъыхьынущ. Оркестр къызыхэкӏын уэ иджыпсту уи гъэсэнхэм хэплъагъуэрэ, Зубер? Оркестр къызыхэкӏын уей хэтым, къапщтэу щытмэ, хэтщ, хэтщ. Щӏалэгъуалэ хъарзынэ диӏэщ, нобэ дызэрыгушхуэщи, мыкӏэ зы щӏалэ къапщтэу щытмэ, Аслъэнджэрий, псалъэм папщӏэ, илъэс ныкъуэ фӏэкӏ шыкӏэпшынэм емыуау профессиональнэу сеуам арат, жиӏэри институт искусствым мыкӏэ Ащхъуэт Беслъэн тхьэразы къыхухъу, Беслъэн дей сыщӏыхьэри щыжесӏам щыгъуэ, мыуэдэу зы гъукӏэгъэсэн сиӏэщ, ауэ профессиональнэу еуэну зригъэщӏэну хуейт, сытат, жиӏати, нтӏэ уэ ебгъаджэу щытмэ, жиӏа, зыри ауэдэ проблемэ хэтлъагъуэкъым, къэгъакӏуэ мыдэ, жиӏэщ абинкӏи. Подкурс щӏалэр еджаӏым, хуеджаӏым музыкэми, ауэ подкурс къащтэщ абинкӏи, иджыпсту лъэщӏыхьэжауэ, тӏэкӏуи ипэ иту хъарзынэу щӏалэм зеужь. Мыкӏэ Темыркъан Къунащ щхьэ жыпӏэми, мыкӏэ Зурият къапщтэу щытмэ, мыкӏэ Шыкӏэхьэщӏэ, мыкӏэ куэд, куэд щӏалэгъуалэ хъарзынэ диӏэщ. Щӏалэу, лэжьэныкӏуу, зыгуэр мыр зедгъэужьарэт, мыр щӏэуэ зыгуэр зэдгъэщӏарэт, зыгуэр ипэкӏэ дгъэкӏуэтарэт, жаӏэу. Сэри тӏэкӏу сакӏэлъоплъ абинкӏи щӏалэгъуалэ хъарзынэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ нобэ Къэбэрдейм диӏэу къызолъытэ. Шыкӏэпшынэр адыгэ цӏыхубзым зэи ӏэщӏэлъакъым, жаӏэ. Ауэ дэ дощӏэ, щыӏащ зэман адыгэ цӏыхубзри шыкӏэпшынэ еуэу щыщытар. Ар пщӏэуэ, ар уигу ирихьу, апхуэдэу къэпщта шыкӏэпшынэр, хьэмэ абы иужь ущихьам а псор иджыри зэбгъэзахуэтэкъэ? Ну, сэ сызэрыцӏыкӏурэ сехъуапсэт шыкӏэпшынэм. Музыкальнэ школэр пшынэ сеуэу къэзуха, колледжым пшынэ сеуэу сыщӏэсу, Зубер иригъасэу зыхэсхэри апхуэдэу сыкӏуауэ щытащ Зубер дей. Ну, итӏанэ къэсщӏащ, шыкӏэпшынэ цӏыхубз еуэу щытащ. Цӏыхубз зэуэр тӏэкӏу нэгъуэщӏ зыгуэрт, шыкӏэпшынэр тӏэкӏу нэхъ мащӏэу щӏэрэщӏауэ, дыжьын хэлъу щытащ. Мы шыкӏэпшынэм епхауэ щыт узыхуеджэр? Хьэуэ, шыкӏэпшынэр сэ езыр си щхьэм щхьэкӏэ сеуэращ, сызыхуеджэр пшынэщ. Темыркъан, уэ хэт удригъэхьэха мы шыкӏэпшынэм? Къэбэрдей-Балъкъэр радиомкӏэ шыкӏэпшынэ къеуати, зэхэсхри, илъэситӏ ипэ. Си адэр къызбгъурысти, си адэм сеупщӏа. Дауэ сигу ирохь мы шыкӏэпшынэр жысӏэри, макъамэ сигу щӏыхьащ жысӏа, дауэ зезгъэса хъуну жысӏэри, си адэм къысхуигъуэта, Зубер и диск къигъуэтри, абы седаӏуэри, итӏанэ нэхъри сыдихьэхыпа Зубер дискым седаӏуэри. Ауэдэу уэрэджыӏакӏуэ Аслъэн Тхьэкъумащӏэ ди ныбжьэгъущи, абы сеупщӏа шыкӏэпшынэ еуэ зыгуэр пцӏыхуу пӏэрэ, хэт дей зезгъэса хъуну жысӏэри сеупщӏри, Аслъэн Тхьэкъумащӏэ Зубер Еуаз дей сыкъиша. Сыкъишэри, дгъэтӏысри Зубер япэу смычок къащтэри, и гъэсэкӏэ сытхэр, и бгъэдыхьэкӏэ сытхэр ӏейуэ сигу ирихьат Зубер. Зэригъэсари абы лъандэрэ нэхъ сыдихьэхыурэ сокӏуэ, уэрэдыщӏэ зэдгъэщӏэху, нэхъ сыдехьэх шыкӏэпшынэм иджыри. Шыкӏэпшынэм япэ сыщедэӏуар куэд щӏащ, ауэ Адыгагъэм теухуауэ абы сыкъыхишауэ жыпӏэ хъуну, сыт щхьэми абы и макъыр адрейхэм ещхькъым. Махуэ къэс зэхэтх макъамэхэм къащхьэщыкӏт зыгуэркӏэ, жыжьэу зэрыхишэмкӏэ, и макъымкӏэ сеплъыну сыхуейт сэри езым ар зиӏысым абы нэхъ гъунэгъуу къэсщтэну. Апхуэдэу илъэс ипэкӏэ апхуэдэу Зубер шыкӏэпшынэмкӏэ игъасэу зэхэсхри, зыри сфӏэкӏуэдкъым, сыкӏуэу сеплъынщ. Мыпхуэдизу дахэу макъ зиӏэ шыкӏэпшынэм сыпэлъэщмэ, къэсщтэнщи, среуэнщ, сыт сфӏэкӏуэдрэ жысӏэри, сыкӏуэри мис нобэ къыздэсым нэхъри Темыркъан зэрыжиӏам хуэдэу сыдихьэхыурэ зы къафэ зэдгъэщӏэху, зы уэрэд зэдгъэщӏэху нэхъри нэхъ сыхишу, зэманыжьым уриплъэж хуэдэу, мис апхуэдэу макъамэ дахэ куэд зыдогъащӏэ. Иджы зыкӏи сыхущӏегъуэжу жысӏэнкъым сыкъызэрыкӏуамкӏи, мыбы еуэн зэрыщӏэздзамкӏи. Къызэрызгурыӏуамкӏэ, Зурят и закъуэщ хъыджэбзу къыфхэтыр, ара? Хьэуэ, иджыри щыӏэщ, иджыри къокӏуэ, иджыри пщащитӏ къокӏуэ. Нтӏэ фхужыӏэну цӏыхубзхэм, пщащэ цӏыкӏухэм я гъэӏукӏэмрэ мыдрей цӏыхухъухэм, щӏалэхэм макъамэ къызэрырагъэкӏымрэ зыщхьэщыкӏыныгъэ гуэр иӏэу? Мыбы къакӏуэу хъуам сэ си гугъэмкӏэ я псэм фӏэфӏщ псори мис мы макъамэр. Уэ езым уи лъэпкъым и макъамэщ мыр, икӏи макъамэжьщ. Мыр сытым дей зэман жыжьэм къыщожьэ мы къафэхэри, абы удимыхьэхынкӏэ ӏэмал иӏэкъым лъэпкъым и макъамэм. Абы щхьэкӏэ пщащэ цӏыхухъу иӏэкъым, зыхидзу къысщыхъукъым сэ псоми я псэм фӏэфӏу щытмэ, зригъэсэнущ, хэти къыхуэщтэну къызолъытэ и псэм фӏэфӏу щытмэ, егугъуу щытмэ, хущӏэкъуу щытмэ. Инал, уэ удезыгъэхьэхар сыт шыкӏэпшынэм? Си ныбжьэгъу щӏалэ Къанаш Темыркъан еуэу зэхэсхти, сеупщӏащ абы, хэт узэригъасэр? Ар жиӏащ, Зубер Еуаз си егъэджакӏуэ. Абы лъандэрэ шыкӏэпшынэ соуэ. Зубер ищӏа пшынэбзихыр псоми фӏыгъа, феуа? Пшынэбзихым сэри сригъэплъащ. Зиубгъуауэ куэдкӏэ нэхъ макъ нэхъ гъэщӏэгъуэн къыхыхьауэ, адреймрэ мыбырэ зэщхьэщокӏ, нэхъыбэу макъ къыпхуогъэкӏ, зэрыжаӏащи, нэхъ ди адыгэ уэрэдыжьхэм удеуэну нэхъ декӏуу, нэхъ макъкӏэ нэхъ гъэнщӏауэ, нэхъ куэду щытщ фӏыуэ. Шэч хэлъкъым, дэтхэнэ зыми нэхъ фигу ирихьу, нэхъ фи гум дыхьу, фи гум нэхъ ехуэбылӏэу макъамэ гуэр фызэриӏэр. Иджыпсту си гуапэт абы девгъэдэӏуамэ. Мыр удж, уджыжь япэм щыгъуэ къыдэфу щытащ. Мы уджыр нэхъ къыхэсхащ, мы уджыр сигу ирохь. Иджыпсту сызэуэнур Абидэт и къафэщ, Иорданием щыӏэ адыгэхэм абыкӏэ щеуэу щытащ. Шыкӏэпшыныхьэр псоми фэ езым фыфейуэ фиӏэш? Нтӏэ, дауикӏ, псоми сэ си щхьэкӏэ къапщтэу щытмэ, шыкӏэпшынэ занщӏэу къэсщтакъым, ауэ зы мазэ, мазищ хуэдэкӏэ сыкъэкӏуа нэужь къэсщтэну сыхуейт жысӏэри, Щауэжь Елмырзэ и щӏыкӏэкӏэ шыкӏэпшынэ къэсщта. Шыкӏэпшынэхэри дауикӏ зыхедз, мыр сэ сӏыгъ шыкӏэпшынэр нобэ Щауэжь Елмырзэ и щӏыкӏэкӏэ Зубер ищӏыжауэ шыкӏэпшынэщ. Къытхуеуэт-тӏэ тӏэкӏу, Аслъэнджэрий. Тӏэ, Щауэжь Елмырзэ и къафэ сыкъыхуеуэн-тӏэ, щыгъуэ. Шыкӏэпшынэм и зыужьыныгъэ нобэ ди нэгу щӏэкӏа, Феликс, адыгэ культурэм теухуауэ сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэуэ узэреплъымкӏэ? Уи щхьэм пщӏэ хуэпщӏыжмэ, шыкӏэпшынэ ухуейщ, шыкӏэпшынэр нэхъри нэхъ зэпэщ пщӏын хуейщ, уелэжьын хуейщ. Уи щхьэ пщӏэ хуэпщӏыжмэ, оркестр уиӏэн хуей, народных инструментов. Иджыри къэс ар дахэ-дахэу абы дегупсысым, иджыри къэс ар зэдгъэпэщаӏым. Бжьамий ансамбль зэдгъэпэщати, зэрахьэжым. Аращ шыкӏэпшынэм инструмент узэлэжьыр къолэжьыжынущ. Хыфӏэбдзэмэ зыри хъужынукъым. Нтӏэ, Зубер елэжьурэ елэжьурэ я шыкӏэпшынэ нэхъыфӏ ищӏащ. Хъэупэ пшынэбзих фӏища, хуэзу фӏища, занщӏэу фӏища къызэрилъагъуу. Иджы ар адэкӏэ гъэкӏуэтэн хуейщ. Ар иджы урысыбзэкӏэ жыпӏэм камернэ нэмыщӏурэ оркестровый инструмент хъуащ. Адэкӏэ иджы абы усэ хуэусын хуейщ, апхуэдэ усэ абы екӏу усэ хуэусын хуейщ. Итӏанэ электронный вариант щытын хуейщ. Адэкӏэ узэлэжьыр къолэжьыжыну ара? Зубер, шыкӏэпшынэм зригъэужьыну иужь зэритыр пщӏэрэт, хьэмэ УДН щыщӏихьам зэрымыщӏэххэу апхуэдэу хъуа? Илъэс ныкъуэ япэкӏэ жиӏар, мыуэдэу селэжьыну си мурадщ. Мыуэдэ ар пхузэфӏэкӏамэ, ӏуэхушхуэт ар жысӏат. Гъэмахуэ псом абы елэжьри, къыщӏихьа си кабинетым къыщӏихьэри, ӏэнэм къытрилъхьа. Мыр мы гъэм сщӏаращ, гъэмахуэ псом сщӏаращ. Къызэӏухыт жысӏэри, ӏейуэ сабийм зэрызэрахьэм хуэдэу зэрихьэт хуэдэу. Хуэсакъыу. Нтӏэ, итӏанэ трилъхьэри, Хъэупэ деж сеуа, ари зыщӏыпӏэ щӏэсу къэдгъуэтри, кӏуэщ Зубери къишэри едгъэплъа, дедэӏуа, ар шыкӏэпшынэ гъуэзэджэу къыщӏэкӏа, узэригугъэм нэ нэхъыфӏыжу къыщӏэкӏа. Арати, адэкӏэ, адэкӏэ фощӏэ. Псори едэӏуащ, псоми ягу ирихьащ. Дяпэкӏи ар гъэбэгъуэн хуейщ, нэхъыбэ щӏын хуей, ауэдэ шыкӏэпшынэ зы тӏукӏэ узэфӏэкӏрэ щӏын хуейщ, оркестр щӏын хуейщ. Оркестр нэгъуэщӏ зыгуэру догупсыс иджысту. Дэ ди институтым къызэӏутхыну хъунщ менеджмент культуры жыхуаӏэм хуэдэ. Абы специализация адыгская инструментальная музыка къызэӏутхынщ. Тхьэм жиӏэмэ, делэжьынщ, адэкӏэ дгъэкӏуэтэнщ. Цӏыхум ягу ирихьар цӏыхур зыхуейр яхуэщӏэн хуейщи, ауэдэу щыт, ауэдэу щыщыткӏэ, абы нэхъ мыхьэнэшхуэ еттынщ. Нобэкӏэ аращ. Дыщӏызгъужыну сызыхуейри зыщ. Щӏэрыщӏэ гуэр ди гъащӏэм къыщыхыхьэкӏэ, дунейри нэгъуэщӏ плъыфэхэмкӏэ къызэщӏонэ. Ар фӏы жыпӏэмэ, фӏыщ. Узыншэу.